Sabaksa leader tongo seng phayasa edisio seng phayasa nor liman thaina riya apti leader nor tam humnai wan suk tai kalayu seng edisio phayasa nor ni edisi liman thaimaya abuki edisi liman thaide abu sini te prasa liman thaya de seng abuni kunu tui kunu sini protest tong bobagara kaisa kok sama tong nor khotriyo liya noi bukhau nangu phia wan suk na ka kubuino seng khotriyo liya sini besagwa thoi kerika seng thoi no belai khene kiru dalan baki rang bank balance sini bang thangka amagi seng belai kin thina kiru ma busuk tong tabuk saka kai je tabuk no 50 jon horo besago hor prangi seng thoinai hinoi ma busuk tong sala keriku senga se wan sukra ni jora tong wan sukra ni jora belai khene phaikya save kuno kerei kuno jaga save kerei ang tini kok these saka kada ani transfer no ang kai saka kada tini guna guma kirijak nai anong angbo to onek bar deprive khaijaki transfer khaijaki onek khaijak abo ang asuk kirimang ekdom kusuka boyos taw guani bo u dada okra rok asuk tongnai hainong na kasuka sutorang wan sukna ni din phaika ani chete kok kemuma tongo haipano seng kok kema salai nai no kok salaiyabui sini solution kun fan kerei seng kisak kiriyang na ni jora phaika tamkhai seng khotriyo ya hni mano kintu khotriyo le sini busago bisingo thujak tole tongo bono sosana nala nangsinai no nangsinai phadi hingangke o kok samani besebo